Roosi talv. Roosi elab leiutajate külas. Roosi talv algab siis, kui hommikul on lumi maas. Roosi jookseb kohe õue lund tervitama. Tere, lumi, ma nii ootasin sind, hüüab Roosi rõõmsalt. Põrnikas Peep on talvekooli õpetaja. Peep õpetab, et ei ole olemas kahte ühesugust lumehelvest. Igal lumehelbel on oma nimi. Roosi teab, minu lumehelbe nimi on Lotte. Roosi veeretab lumest jänese ja lumememme. Roosi vanem õde Lotte veeretab pardi, kaelkirjaku, vihmaussi ja kassi. Miks sa üksi oled? Küsib Roosi puulehelt. Puulehel ei ole talvel jututuju. Puuokstel kükitavad lumetupsud kutsuvad Roosi endaga mürama. Linnuke küsib Roosilt. Mõista, mis see on? Külm kui jää, valge kui sai, pehme kui sulg. Roosi teab vastust. See on minu hea sõber lumi. Konnaemme loeb oma lastele munejuttu. Nii jäävad nad rutem magama. Ka Roosile loeb ema unejuttu. Mõnikord loeb Roosile unejuttu Lotte. Siis näeb Roosi alati värvilist unenägu. Talvel saab kelgutada, suusatada, uisutada ja lumelauaga sõita. Roosi tahab kelgutada. Kelk on ilus ja selle peal saab istuda. Mägi on lapsi täis. Bruno ja Jüri suusatavad. Albert ja Kusti sõidavad lumelauaga. Jänes Jüri kukub kõhuli. Jüri ütleb, et lumi on pehmem kui voodi. Lotte lükkab kelgule suure hoo sisse. Roosi sõidab väga kaugele. Sa oled üks vahva õde, kiidab Lotte. Sina oled veel vahvam õde, naerab Roosi vastu. Roosi armastab oma ema. Ta otsustab emale ilusa lumehelbe kinkida. Oi, aga kuhu lumehelves kadus? Kas ta mängib Roosiga peitust? Kas oli tore päev? Küsib lumememm. Väga. Nüüd söön 5 pannkooki ja lähen ära magama, vastab Roosi.